along International Workers' Day katalondun. Joysing Doloi Auditorium Hall along May Day katalondun. Langhin along 28 angdeng karlitang Upendranath Brahma karli arni AAPSU atum pen kachikimo asai kedeng. Adap abirta along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Howraghat along Aru niphai 1 arni anerlo porphai 11 apor pen Howraghat Shankar Mondir pathu aklam along All Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union atum pen patirpi ponsi chongdat chotolo chot pen ahem arit kachepangreng unchot arni May Day arni aphan alil alon pen talondun pusi KAT News asai hem along birta nangle. Rahul Basumatary pen kechari pon amei along alhi sarpo aman apeng pen Howraghat constituency a-EM Khonsing Rongpi chetongdun. Manpeng aman pen AICC TU klembangpo Semson Sing Killing, chophaluhi aman pen KSYC akongchunbang Borsing Kro lapen Helemon Baglari atum pen anparta penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Mei along aluhi pachini pen mei alamthe aphan Rintu Hazarika pensi apor enlo. Manpeng aluhi pen kachetongdun abangphu AICC TU klembangpo Semson Sing Killing merat angno lamthe kechai pon ke May Day katalon nangkok kopi ajoinelo, komat ajoklo lapen lama ke-er ke-en nangkok kopi apotlo, lapen komantu ahut pensi laso amei ason nangkepangchenglo pu aputhak angton pen lamthan paklar pon. EM Khonsing Rongpi pen rat angno lamthe kechai pon ke Prime Minister Narendra Modi pen ajok keboidet kachongdat chot arat atum aphan kapachingthurji aphan penang an keklem pon bomlo. Kachongdat atum aphan anam pabatpo, PMAYG, PMAY pachetangpo lapen job card anam ta pabat ponpo. Sitame lahai ke 2011 aningkan a-census ateng pensi lahai akam klem bomlang. Lapen puthot 2012 aningkan lasonthot ahem ahem dam pen aphai en damthu pen ansi non kelongle atum anta longthupo pusi EM Rongpi pen mei along kachetong arat angno lamthe chai pon. Joysing Doloi Auditorium Hall along Aru niphai 1 arni May Day talondun. Rat amei bipangchengche aphrang Joysing Doloi Auditorium Hall along pen Diphu hithi an mass rally asai dengpon. Adap porphai 9 apor pen AKABOCW ameiphu Sotguru Rongpi pen rat ameipi chari ponsi mei pangcheng ponlo. Mei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang, phapangjang aluhi aman pen Karbi Anglong a-DC Mridul Kumar Mahanta, EM Ratan Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, MAC atum Richard Tokbi pen Prabhat Chandra Taro atum chetongdun. Mei along CEM Ronghang pen lamthe kechai pon ke labours pule ilitum kelangrop kenangne, monit pulote isivetlo. Lasi kadokave amonit an ke chinghon seroi nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen kaiketa nanglitum pensi kam klem rappetji pusi CEM pen mei along lamthe chai pon. আজি কোনো chief minister, prime minister, minister, CEM, EM, DC, commissioner, chief secretary একো কাম কৰিব নোৱাৰে। কোনো ইঞ্জিনিয়াৰ, ডক্টৰে আপোনালোকক যদি সহায় এতিয়া নকৰে, তেনেহ'লে এটা বিল্ডিং কামো কাম কৰিব নোৱাৰে। কিন্তু আপোনালোকক সহায় এতিয়া কৰিবই লাগিব, তাকে মই আজি এই সভাত কৈছোঁ। আপোনালোকৰ সহায় হৈছে আমি কৰিব লাগিব। আজি যিমানখিনি ফাৰ্ষ্ট ক্লাছ ইঞ্জিনিয়াৰে হওক, চিফ ইঞ্জিনিয়াৰে হওক, ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ হওক বা এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰে হওক, তেওঁলোকৰ থিয়ৰী, যিটো তেওঁলোকৰ থিয়ৰী কাগজ কলম তেওঁলোকৰ কিন্তু চিমেণ্টেৰে বনাই দিয়ে, কিন্তু যিটো আচল কাম কৰাটো আপোনালোকে কাম কৰে, হয় নে নহয়? আজি বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যনে হওক, ৰাস্তা পদূলিয়ে হওক, বা যিকোনো আঁচনি, যিকোনো আঁচনি আপোনালোকৰ সহায় সুবিধা নোহোৱাকৈ একো কাম কৰিব নোৱাৰে। গতিকে আমি টিম কাৰ্বি আংলং আপোনালোকক লগত লৈহে কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। আপোনালোকৰ সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব। Langhin rongsopi along Aru niphai 1 arni 28 angdeng karlitang Upendranath Brahma karli arni AAPSU atum pen kachikimo asai kepadopon abirta KAT News Channel apherangke Bokulia pen birta nangpale. 28 angdeng karlitang Upendranath Brahma karli arni Langhin rongsopi along ongdung abangphu bangphi atum kachikimo asai along chetongdun rinti. Bangso kachikimo asai kedengpon amei along so-arlo atum aphan kelangrem kachenek kaholo, so-arlo atum aphan arta kejum pen penan kipi pen chenglok Boro akhei atum kachingthur lapen ingsamjin pen kaboche nangji aputhak National Highway 36 atovarpi suding motorcycle pachejengsi slogan kehang par-om phluplo. Labangso asai kepadopon ongdung abangphu atum chetongdun rinti pusi birta ripdunlong. বৰষুণ মানে বাইকে কিমান কিলোমিটাৰ পথত এইটো? কমচে কম মানে ধৰক 100 মানে ধৰক 60 কিলোমিটাৰ মান আমি ৰাস্তা আমি কিবা কৰিম। Non malomso apor aphan thina apharman birta mung tepanik sene. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Assam Nagaland adui hoi atovar keselam amodeng nangji pu alam pen KK Road Maibang adung along Dima Hasao along rat sai klembang Bahim Chandra Langthasa Jangmi niphai 30 arni adap porphai 9 apor pen choche junje pen kachesong asai kedeng abirta Haflong apherangke pen birta nangpali. KK Road Barsabari, Assam lapen Nagaland alongri ahoi an gari motor chelengphun atovar prapjin pen selam nangji pu Ibrahim Chandra Langthasa choche junje pen dharna kangni. Alangli jasemet kedokpon KSTC bus Haflong pen krephre arong an kepachelengji aphan lapen Dima Hasao district along rongsopi pen chenglok rongrupi thia rihing ame pachetang lap nangji pusi kejong padopon. Bangso asai along rat atum ta Langthasa kachesong asai along cherapdunthu. Aphi thu, Maibong Sub Division pen Assistant Commissioner Gaurav Kumar Das adim along paledunsi choche junje pen kachesong asai arni tili phli ra chitim apor an kachesong asai ingtonponlo. Lapen Assam PWD Minister Himanta Biswa Sarma aphan pinpur alo epak panongsi Assistant Commissioner arideng pajirdun. Anparta pherangke angno BC Langthasa pen lamthe kejaipon ke jongsi chiklo ejon angbong bangso aputhak sai kedengpon ave pulote Dima Hasao Deputy Commissioner asai hem athengno alongsi choche junje pen kachesong asai padopon nangkok pu puta alangli ahin pen ningjeponthu. Hithi kulat lapen railway station along bithe langdam pulote tekok tiki mek kave, nukangthong atum komatne akanghon kajinso longji mene pu pen kachohang kachorek itum thekpon longji. Lapen choklem thekthe chodam thekthe pusonsi kachematha. Bonsitame Hamren Hithi Barim Chinthong Block asai hem athengno along ihum akulat do. Bangso akulat ahemphu Sar Basa Teron ke amek checharche pinsi kulat kangni ningkan 13 lo. Alangli rat atum akenangsot sang, dali, sini, biscuit pen chenglok ongdung kenangsot akulat si do. La-anchot ta kali, alangli bangso along petrol abong kejor asai ta klempon. Alangli inut amek kachecharchedet abangphu ningkan 13 an chojor cholang asai keklem ke manghumeme binong. Alangli amek kachecharche ajoine penang atum ke ale kacho-endun atum ta do pusi chethan. Bonsitame bang along kachohang lok ke chokche. Methang akeng pensi charjap nangji pu ajok aning arong pensi keduk kesung charsilun pen sitame chojor cholang asai klem nangkoklo puta alangli pen ningje. Non amat asomar bang kethom do. Pinso banghini lapen so-arlo inut. So dokan komantu pen lo kedo ke? Ne pining pen an ningkan 13. Tengah lo. Nangli lason okpran memedet pusitame non nangli dokan itum theklonglo ingchukling. Lapuson an kapangchukling long lake nangli koson pensi keklem theklo? Neli putum pu geriang riang pibom asi chuan bom. Mat si dobom, rengdok rengni dobom lo. Ke-ongdung atum bang pregram pregram akhei atum ta lason amek checharche anu, arjulongle lapuson lo pulote, tovar tovar along dampo, chohang chorek lapuson si klemklem. Bonta nangli pen abang ke lahai klemkle si non beha bepar akam si klemdun. Jene tene. Kopu, koson pensi nangli laso akomantu pensi so akam kamathalo? Ne kamatha ke bang pu thelong bom asi. Bang along chohang lo ke chetang ke. Bang long ke dadagiri aleng si, jinso bang le, kera bang le. Masi ne pu. Sap sup pu. Neli putum nangpibom amat. Chilu chok lote ako bang pipo ako lasi ako. Chohang thupo ako, chido thupo. Bang ta chulom lam. Nangkanghupi ta. Tala lok si phli, tala thengpi thai. Hormu vektin. Kono neli putum ako nangpisi. Ako pangchu thu. Ante labangso dokan nangli kebi pen, koson lo chojor cholang ke, kenam abang, keret abang lapen ali koson ko chetheklong ma? Ali ta thekthedetlo, muthe la reng bom ante thekthedetlo. Thela pini sai tiki pen ane so si chelo. So masi jini tini la pusuli bomlo. Adap abirta abang ke la-an pen kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.